Assalamualaikum teman-teman. Kali ini kita mau mancing lagi. Jadi hari ini kita nggak casting teman-teman. Kita mau mancing ikan-ikan kecil. Nah, kemarin kita pernah casting ke sini teman-teman. Cuma nggak dapat sambaran ikan-ikan yang besar ya. Jadi ini di dalam spotnya sepanjangan parit ini teman-teman. Nanti kalau ikannya nggak ada lagi di sini kita pindah lagi teman-teman. Kayaknya ikan-ikan kecil banyak di sini teman-teman. Oke teman-teman, kita langsung mancing. Iya, wow, dapat satu teman-teman. Baru lihat ikan ini ya teman-teman. Bentuknya mirip ikan belanak ya teman-teman. Ya, yang tahu ikan ini jenisnya apa nih boleh komen. Silakan komen. Ini kayak ikan belanak. Terus ada totol di belakang sini teman. Lumayan nih teman-teman. Dapat lagi teman-teman. Kali ini seluang. Dapat lagi teman-teman. Waduh, jatuh. Seluang lagi teman. Waduh, langsung disambar seluang teman-teman. Waduh, ditelan lagi. Ya bang. Kecil besar kita angkut. Hai. Waduh, dapat lagi teman-teman. Ya, ini ikannya cantik teman-teman. Kita lempar lagi mas bro. Waduh,
Ternyata dia ada di mana-mana mas bro. Waduh, dapat lagi mas bro, kepar. Iya, ini mas bro biang kerok. Yeah. Akhirnya mas bro, strike lagi, utok. Apa ini, kepar. Waduh, pas mas bro. Waduh, pas mas bro. Lihat deh, yes, bro. Uh, betok lagi mas bro. Pelampungnya dut. Waduh, ini lagi betok lagi mas bro. Aduh,
Emang ini mas bro, betok lagi, betok ikan pemberani mas bro. Aduh, iya, wah, memang mas bro, betok ini mas bro, kapar. Oke teman-teman, kayaknya cukup untuk hari ini ya. Harinya juga udah sore teman-teman. Ikannya juga udah nggak mau nyambar, takut teman, nggak mau dibawa pulang. Ya teman-teman, sampai jumpa di video selanjutnya teman-teman. Salam strike.